Ngeri banget, wanita ini masuk ke dalam mesin penggiling daging guys, dan endingnya asli gak nyangka banget. Jadi ceritanya wanita itu lagi bekerja di sebuah pabrik penggiling daging guys. Kemudian dia itu pengen mengecek kondisi mesin dari atas, tapi tiba-tiba belum lanjut. BTW di sini siapa yang sayang sama ibu? Yang sayang sama ibu jangan lupa like dan subscribe dulu kakak ya. Kemudian komen aku sayang ibu. Kalau enggak masa iya sih kalian nggak sayang? Tiba-tiba dia itu malah terpleset guys, yang membuat dia pun masuk ke dalam mesin penggiling daging guys. Dan setelah ditemukan sama temennya, ternyata kondisinya itu udah hancur.